Tra bod pobl eraill yn ymlacio dros benwythnos y Pasg, roedd na griw o ddynion a merched o bob cwr o Gymru yn ymgynnull am ddeuddydd o wthio'r ffiniau corfforol yng Nghaerdydd. Y cyntaf i'r felyn gystadlu oedd y merched yng nghategoriau dan 63 a dan 82 kg. 5 cystadleuaeth yr un yn cwmpasu codi, cario, taflu a symud pwysau aruthrol. Natalie Roberts ddisgleiriodd yn y categori ysgafn gan dorri record Cymru yn y deadlift 152.5 kilo, yn hawdd hefyd i'r ddynes gref o gyrion y bari. Gweithio am drechion lew Connie Middleman o'r Gogledd a Nat O'Shea o'r De yn y pwysau uwch, roedd y profiadol Cerys Moel o Gastell Newydd Emlyn yn feistres corn ar y cystadlu gyda'r blociau a'r cerrig crwn. Cwpanau cyntaf y cystadlu yn mynd i Natalie a Cerys felly a phawb ar ben i digon. Nes i joio fel mas draw, oedd e'n galed, oedd y merched eraill yn rhoi lot o heri fi, ond fi'n hapus bod i ddod o'n gyntaf. Mae pawb yn helpu gilydd a dyn ni'n cael good atmosphere really mwy na dim byd. A dyn ni gyd yn mynd i Prydain efo'n gilydd fel tîm Cymru, so fy'n ni'n iawn. I was really nervous. It's my very first ever competition, so sort of threw myself in at the deep end. But all the girls give me so much support today, lots of encouragement. So yeah, it's been absolutely fantastic. Fantastic. On top of the world, dwi'n teimlo fatha Wonder Woman ar y funud, bod fi'n medru codi rhywbeth yn y byd. Nes i gychwyn wneud o, cos nes i colli pwysau, a rwan yn lle colli pwysau, dwi'n codi pwysau lle, so mae rhywbeth gwahanol a dwi'n mwynhau wneud o. Dwi'n teimlo'n amazing heddiw. Dwi wedi smasho personal best fan hyn, so gen i fi personal goals a dwi wedi chwalu nhw heddiw, so dwi'n hapus efo hynna. Y dynion dan 105 kg oedd nesa a 5 yn brwydro. Ond roedd hi'n ras 2 geffyl pedigree rhwng y cyfeillion o'r un gampfa wrth i partner Natalie Roberts, Nathan Shuknik a Jared Lewis fynd ben-ben mewn 6 champ arteithiol. Gan gynnwys Olwyn Conan oedd yn pwyso 260 kilo. Nathan oedd hi yn y disgybliaeth ola gan sicrhau fod wedi cyrraedd bencampwriaethau Prydain, Ewrop a'r byd. Ac yn bwysicach fyth yn sicrhau dathliad dwbl i'r teulu. It makes it easier because all our spare time's on training, so at least we do it together. So it makes life a bit easier. Apart from when you both get hungry, then it's going to be dangerous. We're your strongest couple, aren't we? Now it's official. Ar yr ail ddwrnod o gystadlu roedd y dynion ysgafnach, ond rhin mor gryf yn brwydro drwy'r boen i sicrhau lle ar y brig. Yr ymrwymiad llwyr yn y categori dan 80 kg, roedd Thumper Todd o Abertawe ben a sgwydden well o ran cryfder a thechneg. Gwyn James ddath yn ail gyda Matt Bayliss yn drydydd. I'r dynion dan 90 kg gydawodd sawl cystadleuaeth fel Tyrone Jones ei farc ac roedd James Noble yn swnio'n falch iawn o'i berfformiad yn y sgwats. Seren y categori heb os oedd Calum Evans o Lanelli, roedd bopeth am mwy i mewn i'r ymryson. Roedd na 15 cawr mawr cyhyrog yn y categori agored. Ac roedd ambell i wyneb newydd eisiau gwneud argraff fawr yn gynnar. Rob Cooney yn mynd yn ôl am yr ail fag 100 kg. Dyma tro cynta i Rob Cooney gystadlu yn y gystadleuaeth yma ac mae e'n gyflym. Nôl yn awr, y tro yma mae'r 2 fag ola yn 125 kg o bwysau. A mae wedi arafu 1 gam yn sylweddol. Mae angen techneg, cryfder a chyflymdra 15 metr hyd y linell derfyn. Mae'r straen yn amlwg, ond mae e'n sydyn. Mae e'n sydyn iawn. 43.8 eiliad ac ar y blaen. Gyda phawb yn gwthio eithaf a thi hwnt roedd hi'n boenus gwylio hyd yn oed.
Ond roedd o ddigon o hwyl I Hywel Owen Thomas, y gŵr o San Clair ar dan, wrth ddechrau casgennu cwrw dros y ffram 3.5 metr. Roedd hi'n frwydr dyn ar y brig gyda Mark Jeans yn benderfynol o ddalgafel ar ei goron dan fygythiad mawr gan y bonheddwr Ben Badger Brynning o'r Bala. Roedd her cario'r ffram am fod yn allweddol. Mark Jeans, y pencampwr presennol o Ben y Bont. Mae angen buddigoliaeth fan hyn I roi pwysau seicolegol ar Ben Brynning. Mae yna 340 kg ar y ffram. Mae'r cwrs yn 20 metr o hyd. Yr amser 12.3 eiliad. Siwd fydd Ben Badger Brynning yn ymateb i'r her. 12.3 eiliad yw'r nod. Mae e'n byw yn y Bala yn hanu o Harwich. Mae e'n sydyn. Mae e'n sydyn iawn. 10.77 eiliad. Chwalu cynnig Jeans. Mae e'n hapus. Y Badger o'r Bala yw'r Cymro Cryfaf 2017. You've got so many strong people here today that it's amazing that I won. It's been so tight all the way. I messed up a few yesterday, but it didn't cost me, so I'm happy with that. And today, I just came here a different person, knowing that I had to do well to win. It's all about wanting to improve on last year. So yeah, come second against Mark. So all year I've been wanting to get the first spot. Because year before I come third, so I didn't want to stall at second, so getting the win was in my eyesight all year. Disappointed. This is performio fel o'n i'n disgwyl wneud. So back to the drawing board am blwyddyn nesaf dwi'n. Fi wedi dod pedwerydd a ni'n chwilio am lle gynta, ond dwi wedi cyrraedd bant heb damwain, so fi'n eitha hapus beth i ni. Wel, bob blwyddyn mae'r sioe mynd yn anoddach, drymach, gyflymach. So mae pawb yn gorfod dechrau eto. Rhyw weaknesses, mae'n gorfod gweithio'n galad ar hynna, a wneud siŵr bod nhw'n performio well blwyddyn nesaf. Mae'r peth mae'n eich chi dino lan gyda, mynd I gwely gyda, mae'r bita, mae'r paratoi, a wedyn mae siwcw mynd o just cymryd dros y bywyd fel chwod, a wedyn mae pawb arall fel wydgen, rhieni, mae rhaid nhw delo gyda fe fyd, chwod, fi fel 21 stone baby fel chwod, so mae rhaid nhw delo gyda lot fel. When I get home, I'm just going to get loads of food and chill out in front of a good TV, and then tomorrow, when I'm a bit more recovered, I'm going to celebrate. Paint, definitely paint. McDonald's, KFC, Burger King, Pizza Hut, Chinese, kebabs, you name it, it's going down this hole. Fi edrych ar cystadlu strongman fel y circus. Sa'i edrych fel sport, fel wneud pethau dwl a entertain o'r crowd. Love it.